Xway kaka nek bonê ajal betinê yanî ew bonê ew gilêşê hê kin seyterê kanê qirjala eyo weşî zor car ke xir debto xir debto hemû car desutên bi yek car yanî teqrîben bilêm 4 5 kîlometr lê man dûre bêneke heta êre dêt zor ca ew dûkelana dêt em şwênej yanî ew meydanê heywan lêre lêre heywana bexudan dekin ne bes yanî bonek yek car pîs dêt. Çi reqabet li serî niye li beledî hemû şole hemû aîdî beledî debî reqabet li serî hebî we nekin heywanî heywanî mirdar bîn ke li ser şara firidin yanî debî ceyekê bo yan danîn yanî çi li bin erd bişarên û yan yan firidin ser şara yan destûtên wekî destûtênîş ew jî bê bênekî gelek pîs lê dê her ew yanî da reqabetek hebî li serî. Bi xwe zor bêzar zor ca ema bi kemame îş dekeyn. Erê heta kemame neke îş me pê nakirê yanî êsta halî hazir êsta ceweke buhar e baran dê ew ceweke saf e bes hawînan yanî herî xweşî man nîye hîç îstirahet man nîye. Erê.